Bayabuliswa abalandeli ngaloo mhla omhle apha. Ndisandowuposta lo mfanekiso lo apha kubusoncwadi, abanye bathi ke ngokuba yiFacebook. Hey, hayi niyandiqhela kodwa nina nithi uba sengu-Ben 10. Hayi mani, kanjani? Mamelani, ningaphazanyiswa yile mpandla yam, ndinixelele. Lulwazi olu, lulwazi nyhani. Hayi ke ngoku enye into bendifuna uyicacisa yile nto yokuba mna ndizalwe ngonyaka wenkululeko, ndatshata nalo ozalwe ngo-89 ke ngoku. Hayi ndisebenzile, ndinguye, cacile ke ngoku ndingu-Ben 10. Kodwa okwenyaniso mandithi ukuba into ethethwa ngumntu izomenza abe nolwazi okanye angabi nalo ulwazi. Masiyeke le nto ukuba oko sijonga iminyaka yomntu ukuze sizame ukumlinganisa nabanye abantu. Masimamele into ethethwayo nencoko yethu ukuze sikwazi ukudibana apho. Masingadibani ngenxa yeminyaka. Oko. Ndinethemba kodwa ukuba ndizonibona xa singena kwi-live ngamanye amaxesha apha kula makhasi onxibelelwano. Izoba mna nawe, mhlobo wam. Enkosi kakhulu kodwa kuni nonke ngenkxaso yenu.